Аныяк өг-бүлеге кыштаг аттыг төлевилел 2016 чылда бодунуң эгезин алганын сагындыраалы. Кожуун сумуларның чыыштарынга бирги киржикчилерни шилип, 200 баш төрүүр хойну дамчыдып, малчыннарга бажыңны болгаш кажаа хорааны тутчуп үндүрүп турган. Омак база Чойгаана Ак-оолдар ук төлевилелдиң 2019 чылдың киржикчилери. Амгы үеде кызымаккай эрес-кежээ, могаг билбес өгбениң шээр малының саны 600 ашкан. Кырган-авам, кырган-ачам черле мал-маганныг чораан, малчыннар чораан, оон оларның чанынга база өскен мен, ынчангаш малга база ынак. Оон чогум сөөлгү үеде суурга чурттап чораан бис. Оон бо кыштаг төлевилели черле эгелей бээрге, программага черле киржир бодалдыг турган. Оон черле документини дужааптарывыс, эрте берген. Эрте бээрге улаштыр малчыннап кирипкен. А малчыннаарывыска дыка аянныг, сагыш-сеткилден мал-маган өстүрерге эки болуп турар. Малчыннаарга эки-дир. База-ла 2019 чылда аныяк малчыннар Мөңгүн-Тайга кожуундан сарлыктарны Тес-Хем кожуунче көжүрүп азырап эгелээн. Сарлык малының саны бо хүнде 60 четкен. Инектиг база бис. 2019 чылда бызаалыг инек садып алган, ол чүвевис база элээн 10 ажыр өзе берген. Улаштыр ам бо чылын чылгы мал база немей чыып өстүрүп турар бис. Аал-коданывыста 500 малдыг бис. Ам хой кыргылдазы эгелээр. Бо хонуктар ам бо кыргыттынып эгелээривис. Келир кышка белеткел эки семиртир, эки кышка, келир кышты эки ажар кылдыр. Малды эки семиртир, кадарар чайгы үеде. Сериин тайга челиг девискээрге оъттап өөренген дүктүг малга изигдеп эрге дээрзин малчыннар демдеглеп чугаалады. Оон аңгыда малчын кижиге кышкы үени ажып эртип алыры берге деп шупту эки билир. Изигде база бергедежир, шуут чайгы 6-ай, 7 айда черле база дүктүг мал болгаштың бергедежир чорду. Кыш, ийе, бо кыжын арай берге кышты кызып эрткен бис. Хар кылыннааштың одар чедишпестээн, мал чедишпестээн, хөй сиген садар, мал чеми садар ужурга таварышкан. Ооң мурнунда черле анаа курлавырда бистер чылдың-на 20 ажыг рулон-биле кыштап турган бис. Ооң мурнунда кыштар черле чүгээр болгаш эки кыштап турган, 20 ажыг. Бо чылын оон ол курлавырывыс дораан төне берген. Ынчаарга 1 ай, 2 ай, 3 ай дургузунда 3 КамАЗ сиген саткан бис. Көдээ ажыл-агый база, Самагалдайның көдээ ажыл-агый чери база аажок дузалаан, тараа, суланы база берип, сигенни база берип, аажок дузалаан. Өг-бүле үш ажы-төлдүг. Улуу сески класстың өөреникчизи, хеймери бирги классчы. Өөнүң ишти Кызылдың уран чүүл колледжин дооскаш, Самагалдай суурнуң Симчит Давый-оол аттыг бичии уругларның уран чүүл школазында хөгжүм херекселиниң башкызы кылдыр ажылдап эгелээн. Мен болза бодум Мөңгүн-Тайгадан мен. Маңаа Тес-Хемге болза 2014 чылдан тура ажылдап чедип кээн мен, домра башкылап чедип кээн мен. Ам бо үеде болза 9 чыл ажылдап тур мен. «Аныяк өгбеге кыштаг» деп программага киришкештиң, ол үеден тура малчыннап эгелээн. Өөм ээзи, мен уругларым өөретпишаан, суурда турар мен, чогум дузалажып кээп турар бис. Дыштаныр хүннерде пятницага дээр ажылдап кааштың, пятницада-ла чедип бээр бис. Ол үеде бистер ам 9 чыл кады чурттааштың, куда-дой-даа эрттирбээн турган бис. Ол үе дургузунда мал-маганывыс шору өзүп бээрге, ам боттарывыстың чедип алган күжүвүс-биле кудавысты эрттирип ап турар бис. Чайгы дыштанылга үезинде аалга дузалакчылар база хөй апаар. Өг-бүле ажы-төлүн база ниити аныяк өскенге үлегер болуп, тыва чаңчылдарны сагып, ада-өгбелерниң шаандан бээр кылып келгени мал ажыл-агыйынга хандыкшылды кижизидип чоруур. Алена Лагбы, Айыраа Сат, Буян Монгуш, Азамат Очур, «Тыва 24» телеканал.